Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapiya rkano san a kapipita, manga bangsa mi, di imbantay sii sangkaya a makmpt a video tano. Na o miyatiyada tano makatotoona, manga bangsa mi a manga oripn o Allah. Sabap oto ko kiya-open ko manga madrasa, so manga pd a manga galbk na di tano pakatayod. Na ino ka igira adn bo a oras a di tano makatotoona, insha Allah, na ba tano di makambidiyo sa apiya makmpt. Paromanan tano bo angkoto a katharo o Allah sii sa Suratul Hadid. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Inna dhalika 'alallahi yasir. Inna dhalika 'alallahi yasir. So sabaad ko maana sii sangkoto a maana angkoto a katharo o Allah Rabbul Alamin. Na giyangkoto a pngitalmba a manga awid a akal ko liyawaw o lopa. Ago so pngitalmba a manga problema sii ko ginawa o oman i isa rktano. Na aneng oto a misosorat. Aneng oto a mapapasad. Da pn makaoma angkoto a awid a akal na misosorat dn ko Lawhul Mahfudh. Aya maana nan, manga bangsa mi a manga oripn o Allah, na papasadn o Allah so okoran o oman i isa ko oripn o Allah. Na giyangkanan a okoran na kna ba anan sa limbot, ka okoran anan na inontola. Na aya manga rokon, manga bangsa mi, o okoran na paganay ron na al-ilm. Katawan o Allah antonaa i pnggalbkn ka. Aya maana niyan na makaoma ka sii sangkaya doniya, imbawata ka sii sangkaya doniya, makalaka, makasowa ka mamimikiran, nggalbk, na katawan o Allah antonaa i pnggalbkn ka. Ikadowa, manga bangsa mi a manga oripn o Allah, na katawan o Allah antonaa i domadait rka. Antonaa i domadait rka, mala i mbgay rka o Allah a rizki o maito. Mababa a omor o malndo a omor. Antonaa a pamilya i tagoan rka o Allah. Antonaa a tribo i pindait rka o Allah. Langon katawan o Allah so mapiya rka, na katawan pn o Allah antonaa i pnggalbkn ka. Na giyanan i paganay a rokon o okoran o oman i isa rktano. Ikadowa na giyangkoto a al-kitabah. Kagiya katawan o Allah na inisorat. Na giyangkoto a kinisorat iyan na langon a kaolawla ngka, kakraw, kabintang ka, sgd rka sii sangkaya kapagintaw ngka ko doniya na palapalaya misosorat. Na kna ba aya ino mingisorat ka ba rka itgl. Apiya o di ngka kabaya a pnggalbkn na kailangan na aya nga manggalbk. Di. Katindg anan o manga Jabriyah. So manga Jabriyah na aya tindg iran na al-insanu majbur. Mujbar. Aya maana niyan, so kon so manosiya na mittgl on so mapnggalbk iyan. Apiya di kabaya sambayang na mingitgl on a masambayang. Apiya di kabaya maradosa na mingitgl on a kapmaradosa niyan na inisorat sa Lawhul Mahfudh na ribat anan. Ribat anan o oripn o Allah. Aya korek na inisorat o Allah so mapnggalbk ka sii ko Lawhul Mahfudh, angkaino na kagiya katawan bo o Allah. Katawan bo o Allah a giyanan i pnggalbkn ka. Nago katawan bo o Allah a giyanan i domadait rka. Oriyan oto, manga bangsa mi a manga oripn o Allah, na ikatlo na al-mashi'ah wal iradah. Kabaya o Allah. Da dn a kaolawla ko liyawaw o lopa inonta bo na kabaya o Allah. O di kabaya o Allah na di moran. O di kabaya o Allah na di mlinog. O di kabaya o Allah na, anda ba ini na, da a makaoma a paniyakit, da a makaoma a COVID. Na pmakaoma, manga bangsa ami, a ipkapiyapiya a ginawa tano. a psagad ko kapagintaw tano. Na adn man a miyamakapiyapiya a kabaya o Allah a dii manggolawla sii sangkai a liyaolopa na giyanan i irada shar'iyyah. A kabaya o Allah na khababayaan iyan. Kabaya o Allah so kapakasambayang tano, kambarasimba tano, kambarapowasa tano, kapnay haji tano, khababayaan o Allah. Adn man a pngitalmbar tano, manga widakal sii sangkai a doniya, na di tano pkhababayaan. Lagid o ba margn a tarimaan sii ko manga poso tano. Misabap roo manga bangsa mi na kna ba oto mambo pkhababaya o Allah, ogaid na kabaya o Allah a so magad rktano. Kabaya o Allah a so magad rktano angkaya manga sakit, manga COVID, manga dgan, manga linog, kabaya o Allah. Ogaid na kna ba niyan pkhababayai. Na aya khababayaan iyan na so resulta o kiyasagad iyan rka. Ino manga da i so resulta o kiyasagad iyan rka, miyakasabar ka antaa ka da. Na opama ko miyakasabar ka na kiyababayaan o Allah oto a resulta niyan. Allahu Akbar. Na lagid mambo angkaya kiyasagad tano a COVID. Na aya mataan manga bangsa mi a manga oripn o Allah na opama progorogoda tano na piyakapaganad tano o Allah tepapay sii rkaniyan. Kagiya so Allah na ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Maana niyan na so kabaya o Allah na aya bo pkhaolaola. Langon a aya psagad rktano a manga awid a akal, manga problema, na o ba nga pipikira o ba aya di kabaya o Allah. Irada aya o Allah, mashi'a aya o Allah. Kna ba aya maana niyan na ba miyakatalingoma sa da a hikmah on o Allah. Ka adn a hikmah saya o Allah. Na piyakapaganad ka o Allah, tepapay ka o Allah, mangni ka o Allah, silimbotawan ka o Allah. Na igira a miyailay o Allah sii ko manga oripn iyan a oto, oman i isa kiran a miyangni mitepapay sii ko Allah na pmbawiin iyan a oto a awid a akal. Na giyangkaya kiyathay angkaya COVID. Apiya so manga madrasa, so manga toril, manga masgit na miraks. Na so kakhawiyagan o oman i isa, so di kapamaganad, kapamagiskwil a manga wata tano na miraks. Na tonganay dn aya a miyalanggay, miyathay. Na aya maana aya manga bangsa mi na da tano pn makasowa pmangni ko Allah. Da tano pn makasowa tepapay ko Allah. Na giyangkaya kapsagad a manga sakit. Na giyangkaya kapkhalk o oman i isa o ba bd makaoma sa ospital na apiya o kna ba positive na miyapositive. Na isa pn anan a awid a akal, manga bangsa mi. Na giya na makaibarat aya ha dgan. Dgan aya makaibarat sa typhoon. Pananggilai ngka o ba ka maanod. Makaibarat aya sa sonog, totong. Na pananggilai ngka o ba ka matotong. Na aya pagokitan ka na kandoa, kapangni ko Allah. Paganad ka manarig ko Allah, paganad ka tepapay ko Allah, o ba ka plpas mamangni sii ko Allah Rabbul Alamin ka khaanod ka. Opama ko aya maana aya katotong na kiraks ka. Na giyanan manga bangsa mi na opama o ba misorat sa Lawhul Mahfuz a di khabawi, a khapd ka on, na shahid ka. Adn aya rka mapiya. Ka katawan o Allah antonaa i mapiya rka. Na giyanan manga bangsa mi a manga oripn o Allah, maganad tano mangni ko Allah. Sa kna ba kowan tano sa ginawa tano, angkoto aya a pasa tano na doktor, aya a pasa tano na ospital. Ka imanto na piyaki, anda ba ini na piyakimasaan rktano o Allah, inikalk tano a ospital. Inikalk tano so sabagi ko manga doktor, apiya kna ba langon. Na adn man a manga doktor a aya dn a di saksi. Na mitetegel iran sa ginawa iran. Na adn a manga doktor a manga pipiya. Ogaid na inikalk tano imanto so ka-check up, inikalk tano imanto so kandoktor, inalayam tano a ginawa tano sa angkanan a kapamolong sa manga raot na otan, kapamolong sa aya maana niyan na manga herbal, layam tano a ginawa tano sa kapanawar. Ka itawar tano sa ginawa tano so Qur'an, na aya mala na mangni tano ko Allah. San tano magapas. Ka di pn apiya kiyainngka tano o Allah, kna ba pkanggay gona, kna ba pkasompat sa omor angkanan a manga ospital. Aya So pat sa omor a miyaaloy sa Qur'an. Na kapangni. Kapangni sii ko Allah, kasadka, ago anda ba inin, na kapiya i parangay. Balasan tano o Allah sa madakl a mapiya, ba tano pamakasorga o Allah na sompatan tano bo, ka da tano maaloy so ikapat a rokon, odi na maratib o qadr. Balasan tano o Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.